Dari Ketua Bamus, Ketua Kan, baitu juo Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, baitu juo angku-angku, niniak sarato mamak, pangulu nan gadang basa batuah, bapak dan ibu-ibu, pemuda dan pemudi, tanpa ketinggalan pulo adiak-adiak kami nan lah hadir di malam kini. Salamaik bagurau samalam suntuak, sado iko kito dulu malakik nan jauah tibo nan ampia datang. Kami mohon maaf kapado panitia, ketek ndak tasabuikkan namo, kok gadang ndak taimbaukan gala. Bapak, ibu-ibu, dunsanak sapagurauan, ansua-ansua lah maambiak karateh jo pena, tulihlah panaragaan di malam kini, tulih namonyo nak tantu di kami untuak manyaponyo. Kok ado yang batanyo ka guno kotak di muko ko, kalau awak amak-amak, apak-apak mintak lagu masuak pitih ka dalam, paling kurang 10.000 yo. Kalau ingin pulo, tu, nan rancak tu manyanyi, indak suruahnyo lasuang mangecek ka ambo. Cian, awak katuju itu manyanyi yo, dipapanjang yo. Murah caronyo, masuakan pitih 5.000. Indak lansuang inyo disuruah doh. Selanjutnyo, kami mengucapkan terima kasih banyak kapado Sapangka tapeknyo yang barado di Jorong Aceh Baru yang alah maangkek acara memeriahkan HUT RI yang ke-80, sehinggo yang telah mengundang kami, lah tibo pulo kami di siko, lah barado pulo kami di Aceh, ya. Aceh Baru, yo. Kanagarian Batu Pelano, Kecamatan Sungai Pua, Kabupaten Agam. Sairiang balam nan jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, salam kumbali, salam lalu sambah kumbali. Ka pulau kito ka pulau di siang hari, bagurau kito bagurau untuak manjalin silaturahmi. Cupak panuah gantang balanjuang, kacupak anak tigo luak, tapakai di adaik Minangkadau, di adaik Minangkabau. Jo salam sambah dianjuang, kabake niniak sarato mamak, sarato bundo kanduang. Ukua jo jangko kok nyo talampau, rila jo maaf kami mintak. Adaik tarantang ka kito pakai, cupak tatagak ka diisi. Raso nak samo kito bawok naiak, pareso nak samo kito bawok turun. Kami agak hati mamak, kok nyo talantak, dititiah kok nyo taraso ka tasingguang, ndak sajalan adaik jo agamo. Assalamualaikum di awa kato, salam ka ganti siriah di pinang, ibaraik rokok nan sabatang, pagaran bungo baso jo basi. Pambukak rundiang ka nan banyak, rila jo maaf kami mintak. Mako disusun kato nangko, disusun lalu dibantangkan, tarajuak kabake mamak sanak sudaro kasadonyo, nan duduak saedaran, nan tagak sapambatang. Ya. Dari sintuak ka sandiang baka, urang mamukek pagi-pagi, dari ujuang taruih ka pangka, dari tangah sampai ka tapi, tampek kami maantakan kato. Sabalun kato ka dilewakan, nan tahimpun di tatangah, di lingkuang urang nan rapek. Takalo maso dahulu, mak, katiko rantiang ka dipatah, sumua ka digali, iradaik nan ka bakandak, kudaraik nan ka bakuaso. Sambah kapado niniak sarato mamak, pangulu nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, badahan rampak, badaun rimbun. Kok ureknyo buliah tampek baselo, batang buliah tampek basanda. Taruih pulo salam ambo kapado bundo kanduang limpapeh, rumah nan gadang sumarak di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Kok auih iyo tampek mamintak aia di kami, mak, kok litak tampek mamintak nasi. Taruih pulo ka alim ulama cadiak pandai yang duduaknyo rintang bapitua, tagaknyo bacamin kapado kitab. Taruih pulo salam ambo kapado nan mudo-mudo, nan arih bijaksano, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, kok ringan tangan indak pamacah. Iyolah, Mak, maliek kapado ari, maninjau kapado maso. Siang jan pado baabih ari kito, malam jan pado baabih minyak kito. Ka ganti siriah nan saliang, rokok nan sabatang. Ka ganti perkenalan dek kami namonyo, Mak. Danga dek Mamak kami uraikan ciek-ciek. Nan ka basaluang di malam kini, kinantan dari luak nan tuo, dahen pekek, kapak buruak tajua maha, ka nagari Batu Palano yo, di suduik lapangan kalau ndak salah rumahnyo, Mak nan gagah ko yo. Barikuik nan di sabalah dahen pekek, tasabuik kinantan dari luak nan bunsu, Meri, nan bakampuang di Batu Balang yo. Tasabuik Meri Batu Balang. Alhamdulillah, lah 5 taun, nampek tigo, Mak. Artinyo sorang yo. Kok taniaik maambiak minantu, kok lai cocok bisa yo. Nan di sabalah Meri tasabuik kinantan dari Solok, Nel Solok. Tasabuik Nel C Solok di Facebooknyo, Nel C HD yo. Di sabalah Nel C HD, sabalah kinantan dari luak nan bunsu pulo ko, Mak, tasabuik Ira Andaleh yo. Barikuik yang di balakang tukang patiak kito atau DJ, kinantan pulo dari luak nan bunsu yo, kapak buruak tajua maha ka Pasaman yo. Barikuik ambo sandiri jurumudi, tasabuik namo M Nur yo. Taimbaukan tasabuik pulo namo di TikTok urang gagah nomor 1 di Bukittinggi yo. Jadi apak-apak, ibu-ibu basuo urang gagah nomor 1 Bukittinggi. Kok kampuang di kanagarian Cingkariang, tampeknyo Jorong Sungai Buluah. Alhamdulillah, ambo inyiak Jorong Sungai Buluah, apak-apak, ibu-ibu yo. Iyolah, salanjuiknyo, sabalun kito ka dakikan ka Singgalang Induak jo Singgalang Jaya yo. Mak Indah, ambiaklah saluang, ansuah-ansuahlah maambuih, Meri, Nel, Ira, ansuah-ansuahlah badendang. Jo bismillah, gurau kito bukak. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, salamaik datang pagurau mamak dunsanak, pagurau dari Payakumbuah jo rombongannyo. Mohon kapado panitia untuak masiangkan bangku untuak tamu kito. Ya. Baitu juo sapaka kito, Bujang Kusuik, Dangeran, Uda Nanduih, ya. Salamaik tibo. Panitia minta tolong asbak, ya. Dima-dimanyo lah nyo kini. Cupak panjang nan tambah lanjuang lebar, cupak anak tigo luang. Alah tapakai di Minangkabau, di ma nyo kini nyo, kini nyo, oh Tuhan. Oi, jo sambah salami, anjuang lebar, nak jo maaf kami minta alai, kua jo jangko kota lampau, antahlah di den di den ayo, oh Tuhan. Sabanta. Dipacah taluan dulu dek pagurau Singgalang Saiyo Amka Koto Channel yang sadang maliput acara kito ko. Kito kadatangan YouTuber yo. Kalau bisa Amka Koto Channel di-follow ya. Ucapan salamaik malam, salamaik bagurau, samalam suntuak. Salam tacurah kabake kito nan basamo, ndak basibak, ndak basisiah, ndak bainggo, ndak bateh, dalam lingkuang salam dari Amka Koto Channel, yo. Lanjut. Kalilawa di sungai, rimba-rimba taruso batita, nabi alai, oi alai batita, nabi alai, nabi manyo, kini yo, kini alai, nan kanduang. Narako gawa minta di, timbang, narako doso ampunan, nabi alai, oi alai ampunan, nabi alai, dari manyo, kini yo, kini alai, nan kanduang. Samo kamari duduak kito lalai, pado badingin-dingin juo samalam. Caliak pacah mandi banyak datang, oh Tuan, indak ko taraga duduak di muko memang, baitu bana pasan lai samalam. Yo, barikuik dari Bujang Kusuik ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado mamak dunsanak pagurau nan hadir di malam kini. Dangeran bana, indak basibak, indak basisiah, dalam lingkuang salam dari dangeran, yo. Sayang di kau tak barubah, barubah dalam hati roh. Karang, lah den jadinyo, ko ado jadinyo. Iyolah, kito tinggakan dulu pambukaan. Iyo, kito gelekkan dulu ka Singgalang Jaya sabalun kito angkek lagu Bujang Kusuik. Nan bagurau sabalah kini, ka Singgalang Jaya ka malam ko, baitu ado nan kanduang pai gurau cinto. Kok katuju ai danyo ati, pai sadang ari nan kanduang kini di dalam punyo. Tapaso kito nan kanduang sapa sajo. Singgalang Jaya, iko lagunyo. Singgalang Jaya, Yo, dari Baliang Mumuak, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, salam tacurah kabake mamak dunsanak yang hadir di malam kini, ndak basibak, ndak basisiah dalam lingkuang salam Baliang Mumuak, yo. Tolong kam Dek Meri, tolong layuan saketek, antar bana ka gunjainyo lagu iko ko, yo. Baliang Mumuak. Rancak babini sadonyo bujang, kalau co iko dingin samalam ko, baitu pasang renang samalam ko. Ai beko pagi lai kamari, rancak balagu ai dikandakan, salamaik datang bari. Ai nasi dapek lah nan bujang bali, dingin kasiah ka bakantukan, mungkin kawan tabuliang sajo cando. Iyo, duo pasan dari DK Alang Babega Pitu Pulo, ucapan salam, salamaik bagurau, samalam suntuak, salam tacurah kabake kito nan basamo yo. Ndak basibak, ndak basisiah, dalam lingkuang salam dari DK Alang Babega Pitu juo yo. Samo di dalam kito duduak yang di lua, di dalam bangku kito masih ado yang kosong. Sabalun kito galekan, dipapanjang lagu iko ko dari Bujang Lapuak yo. Tolong anta pulo ka kunjainyo, laluan bana Bujang Lapuak di ujuang pantun Mary yo. Jangankan duo duduak mancangkuang, nak ragu den samalam ko, nak ragu den samalam ko, di mano kini karamen dinyo. Dari Alang Babega masuak aia talingo Mary yo, surian kaset baliak yo. Lanjut. Sabanta, dipapanjang lagu iko ko dari Da Bujang Lapuak, dangeran iko jo. Eh, Bujang Kusuik, yo, dangeran iko jo. Tolong tikam dek Meri gak sana bulai, tapi cubo tagak malagu Meri. Ako upah panagak anu ayo. Dari Nyiak Jorong yo, dangeran. Bujang Kusuik dangakan kini, masalah tagak geleng sajo. Ari kan masih sanjo candonyo, baitu Bujang Kusuik samalam ko saba mananti. Nan bincang-bincang rancak babini Bujang Kusuik, beko kiamaik ampia tibo. Lah sabalik lah demo candonyo Bujang Kusuik ai, kan lamo juo marando baitu pasan. Samalam ko. Yalah, lagu barikuik kito papanjang. Kito agiah lagu panaragaan 50 ton dari Bujang Kusuik dangeran iko jo, digelek lagu Jurumudi Karatok Pasaman. Tikam dek Meri dulu yo. Buain pulo Bujang Kusuik Bujang Pantun. Yo, sasudah Bujang Kusuik, basaba dulu, Baliuang Mumuak. Bujang Kusuik mandangakan kini, dek malam kini alah babeda tibo, apo guno piti dicari, kalau nyo dingin batahan sajo. Apo guno piti dicari, kalau nyo dingin batahan sajo. Oi, dek Pak Babin duduak di balakang, mintak pulo lah lagu samalam ko. Banyak bana nan bujang-bujang, surang tak ado nan basalero. Kok banyak bana nan bujang-bujang, surang tak ado nan basalero. Op, sabanta. Yo, naiaklah Meri gak sana buli dari Deka, siap tu baru tikam dek Ira. Bapasan saketek kabake Sapangka, tolong kopi angek ko anak dendang awak kadinginan yo. Bujang Kusuik kini mamacah talua, oi, dek mangikam nampak panjangnyo, tangah malam datang bilah rusuah, tasawat tolah sarupo inyo. Yo, dipapanjang lagu dari Bujang Lapuak, bapasan saketek, kalau Bujang Kusuik ka dibaco dangiran ko, alah segeh no kini sajak mandapat Meri yo. Alah sakian tahun dak suruik Meri yo. Lanjut. Bujang Kusuik lah pulang ka Tubalang, nan Bujang Lapuak kama pulangnyo. Tolong dek Uda kini jalekan, wayang kakak tu channel monitornyo. Tolong dek Uda Bujang kini jalekan, angka koto channel papanjang laju. Lamian, labilalang, rambai-rambai. Urang nan laki nan inyo kini bacarai. Lamian, labilalang, rambo-rambo. Sayang budak kami caraikanlah bini ko. Ya, sabanta. Dari Amka Koto Channel dipapanjang sajo lagu iko ko. Kalau komen, no komen yo. Awak sadang asik maliput yo. Lanjut. Tolong di-subscribe ya. Amka Koto Channel dari Singgalang, Singgalang saiyo bana grupnyo. Oi, nan badapek bacaro alah, badini silau pagi jo sanjo. Nan badapek bacaro alah, badini silau pagi jo sanjo. Apolah niat dari lalang kuku, sayang udah kami balikan pulang baru. Apolah niat dari lalang rambo-rambo, sayang udah kami caraikanlah bini ko. Weh, Bujang Kusuik andai jo Bujang Lapuak, samo tak babini ai kaduonyo. Weh, nan tarapuak batu di lubuak, di sinan sayang data sangkuiknyo. Oi, nan tarapuak batu di lubuak, oi, di sinan sayang baik kata sangkuiknyo. Apun ami-ami kami lalang ramo-ramo, ndak jadi jo nan sari urang siko ka gantinyo. Apun ami-ami kami lalang kuku-kuku, siang sama istri, malam-malam sama aku. Sabanta, dipapanjang lagu dari Bujang Lapuak, Memen bacaronyo goyo. Itu pasan Bujang Lapuak. Hop, Deka. Iyo, dipapanjang lagu dari Deka, bapasan saketek kabake ibu-ibu PKK, kalau makan mi tolong disorak-sorakan, dibaso-basoan tamu-tamu yang di balakang yo. Mengo suok kida awak mengo yo, dibasoan tamu awak yo. Itu pasan dari Deka yo. Mamak dunsanak pagurau nan baru tibo, dek urang rami ragu mato mamandang, ansuah-ansuah lah ka muko. Baitu tampek sabalangko, lah cabiak-cabiak sarawa daerah. Oi, di ma pulo tu tasangkuiknyo, lah cabiak-cabiak sarawa daerah. Di ma tu tadi tasangkuiknyo. Angka Koto Channel lai datang, lai bagurau sabalangko. Apak-apak lagu lah nyo kandakan, dek ibu-ibu, oi, baa kabanyo. Apak-apak lagu lah nyo kandakan, apo ibu-ibu indak bakandak pulo. Yolah, dangiran, di lagu barikuik lah kito papanjang. Kito agiah pulo lagu panaragaan dari Baliuang Mamuak. Lagunyo baklasik yo, Tikam dek Meri, disarahkan sajo ka Meri yo. Sudah tu basaba Bujang Lapuak. Oi Sungai Puang, jalan manurun, jalan manurun, oi kasian, urang pijakan, urang pijakan, badorong kasian urang pijakan. Awak baiak, oi sampai balun, oi sampai balun, oi tagigik lidah, ka mangatokan, ka mangatokan, tagigik lidah mangatokan. Dek Bujang Lapuak lai bakandak, alang babega kanado pulo. Batambah rancak, izin balai, pabilo juo, izin balai, pabilo juo. Sungai Puang, kami dendangkan, kami dendangkan, oi nan bakandak, ka lagu iko, ka lagu iko, oi nan mandanga tujuah mudo. Tali disangko, oi kabuayan, oi kabuayan, gantuangan diri. Onde kironyo, onde kironyo, gantuangan diri dek guru. Lai mandanga urang sabali ka Sungai Puang. Iko lah jiko dikuruang jadi panyakik, dikambang banyak, wai sansaro, jiko dikambang banyak sansaro. Ka Sungai Puang, jalan manurun, Batu Palano, Batu Palano, nan bapaga Batu Palano. Awak baduo lemak maminum racun, maminum racun. Oi, ado den surang nan dimabuakannyo, nan dimabuakannyo, ado den surang nan dimabuakannyo. Bataruih tarang, indak ado bedo mangicek, oi tahu juo, bedo mangicek tahu juo. Iyolah, kito dulu lagu iko ko, kito agiah dari Bujang Lapuak sapangka lagunyo disarahkan ka bakeh anak dendang nyo. Ayo, digelekkan ka Cik Inan yo. Spesial untuak Bujang Lapuak Cik Inan bana yo. Yuki lagu korban perceraian. Jatuah cinta. Surau Pambasar Raya dari Sariak sampai dalam kaduduak, dalam waktu kito masih kosong. Itulah di lagu barikuik kito bapacak. Ciek nan bana kito tinggakan dulu Bujang Lapuak, kito agiah pulo lagu panaragan dari Amka Channel, Pagurau Singgalang Saiyo dari Singgalang, kito gelekkan ka Indang Balimbiang. Satu basaba dulu, Daika. Dari Gaek Palala, salamaik malam, salamaik gurau, samalam suntuak, salam tacurah ka bakeh kito nan basamo, ndak basibak, ndak basisiah dalam lingkuang salam, Gaek Palala baduo siriangnyo yo. Ka dalam duduak, Mak, yo, lagu dipapanjang. Sarata dari Parewa ucapan salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, salam tacurah kabake kito nan basamo, dapek salam dari Parewa. Bapasan saketek kabake anak dendang, tolong tembak saketek Bujang Lapuak, Baliau Mumuak, bitu pulo yo. Iyo, ndak ado pasan Bujang Lapuak tu, yo. Lanjut. Ot dari Pagurau Singgalang Saiyo, lah panjang ingonyo ndak dendang ko ka baki urang Pagurau yang balakang. Asuah-asuah lah misi kotak ka muko yo. Lanjut. Iyo, dari Daben Lalang Babega, baduo siriang sajalannyo, pagurau dari Labuah Luruih Baso, yo. Ucapan salam, salamaik bagurau samalam suntuak, lagu dipapanjang, yo, dari Daben Lalang Babega. Daben. Kito tinggakan dulu Indang Balimbiang, kito agiah pulo lagu panaragaan dari IPPAB ka Bukik Bunian, yo. Sudah itu, basaba manyusul Bujang Lapuak. Iyo, di lagu iko samo lagu panaragaan yo, jo Bujang Lapuak. Memen Marawan pitu pulo ka lagunyo Bukik Bunian yo. Dipapanjang lagu iko ko, bapasan saketek kabake Memeng. Kalau ka bamano rancak Memeng pulang lalok di kasua lai, bitu nah pasan ayah. Yo, dari Daika dipapanjang sajo lagu iko baliak, naiak sanabu lai Ira yo, no comment yo. Kito agiah pulo lagu panarakan Labuah Luruih, Pagurau Labuah Luruih, ka baliang-baliang baliak ka jando yo. Satu basaba udah parewa. Salamaik datang juo mamak dunsanak yang barado di lua, sampai dalam kito duduak, di dalam bangku kito masih banyak yang kosong. Malam, Da Suman, Da Syukur, salamaik tibo, yo. Batiko sairiangnyo, salamaik bagurau, sabab tujuan bagurau dari Simpang Ampek, Pakan Kamih. Maka tolong diagiah kopi, tamu yang baru tibo, pagurau Simpang Ampek, Kamang, Pakan Kamih, yo. Nan bayar dapek kopi, tolong diagiah kopi, sapangka kito. Yo, Kang Barino, salamaik tibo, bajalan surang, Kang Barino. Dari Akang Bareno, marampek sairiangnyo ado Da Syukur, Da Suman dalam itu pulo. Salamaik malam, salamaik bagurau, samalam suntuak, salam tacurah kabake kito nan basamo. Iyo, lagu dipapanjang. Iyo, dari Dasuman ulang pantun sabanta ko baliak bako bamimpi siang hari, ya, itu pasannyo. Uda Meir, Uda Marun, sampai tibo. Mangku Bungo Sarai, Gai Palala, sampai tibo, sampai dalam kito duduak. Lah bamimpi den naiak sumua siang tadi, dah barengkok manyilau. Lah bamimpi den naiak siang tadi, raso babaliak jo Uda barengkok. Dari dalam dipapanjang lagu ko, sudah inyo ko tikam pulo dek Ai. Ai ko kepada panggilan kesayangan ya. Ai sudah ko. Lalu-lalu dalam tujuah pantun. Selamat datang, Mama, di sana, pegawai yang bertibo, semua dalam surga, dalam bakumpul, masih banyak yang kosong. Lagu. Nyiak Gari sampai tibo, Nyiak Gari, Mangku Sariak sampai tibo. Mangku Sinaro bana lai di silau kami kamari. Yo, dari Mangku Sinaro, ucapan salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, ketek ndak sabuik namo, gadang ndak diimbaukan gala, dapek salam dari Mangku Bungo Sarai, yo. Sehat. Uda Indra sehat. Lanjut. Alhamdulillah. Yo, Uda, Uda Indra. Uda Angku, ya. Imbau Uda Angku, dia pantun. Cak Ben, Abang Babega, Pak Polisi sampai tibo, Pak Babin, wak. Alun ado ka muko lai, ya. Dari Daben lagu dipapanjang, tolong ulang pantun Inel sapatah baliak, tasirok darah Daben, ya. Yo, dari Dasyukur dipapanjang lagu iko ko, sasudah iko tikak pulo dek Ira, yo. Oi nan dek ayah, bana mampapanjang, bagurau elok, basusah dulunyo. Konda dek pipi, oi nan jo piang, kabun dek padi, kandak sadionyo. Konda dek pipi, nan jo piang, kabun dek padi, kandak sadionyo. Apo bana dana bapikiakan, oi dek Mak Abek, dana nan ka bicaro, ka bara bana, oi ka taguah iman, dek Mak Anyo rusak juo. Ka bara bana, iyo dari taguah iman, dek Mak Anyo rusak juo. Iyo, Mameh Satapang Baniah, Pagurau Padang Panjang, salamaik tibo baduo siriang sajalannyo. Dari Gaek Palala dipapanjang lagu ko, tolong suruikan kaset Inel baliak lagu Panarakan dari Daben masuak aia talingo, ya. Iyo, di dalam duduak, Mameh Satapang Baniah. Uda Nameh, oi Satapang Baniah, dangalah pantun konde malam ko. Indak ka sulik Daben mancari ganti, nan sacipeh iko tak ka basuo. Indak ka sulik alang Babega cari ganti, sacipeh iko tak ka basuo. Panjang bana. Uda MR dan Ameh. Iyo, dipapanjang lagu iko ko dari Uda MR, ulang baliak tikam dek panakan ambo baliak, Dan Ameh. Ayo, dari Dan Ameh Satapang Baniah. Salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, salam tacurah kabake kito nan basamo, ulang pantun sabanta ko baliak Inel, ya. Baitu jo lagu Panarakan dari Uda MR, suruikan kaset baliak. Oi Uda Nameh Satapang Baniah, bia nak diulang Mak MR pantun nan jago. Indak ka sulik Daben mancari ganti, sacipeh iko tak ka basuo. Oi, indak ka sulik doh Reno ka cari ganti, sacipeh iko ndak ka basuo. Papanjang baa oleh apak polisi, baitu pasan kami di siko. Dari kato bajawek, gayuang basambuik, dima ka basuo laki banyak, baitu pasan Dan Ameh, ya. Pak Polisi, papanjangnyo lah lagu ka muko, no, ya. Jikok dilalanggang iyo laki denai banyak, nan di rumah kan indak ado. Di ma lah indak Dan Ameh batin tapucak, laki urang bapandang oi gagah juo. Oi, di ma lah indak batin tapucak, laki urang dipandang oi gagah juo. Lai ko namuah Dan Ameh denai baok pulang. Oi, baitu bana pasan malam nan ko. Oi, asa lai dapek dek Reno mato mamandang, labiah baraso denai mairiangkannyo. Oh, Dan Ameh. Kato bajawek gayuang basambuik, kalau cak itu Inel bakato awak indak doh, ya. Awak lah ado di rumah, ya. Lanjut. Dah syukur, dah syukur ka muko sabanta ini. Batanyo pulo Ayah Syukur saketek, yang tak namuah jinak nan baa kini ko, dah syukur ko apo akang bareno nyo, tanameh apo akang bareno, itu pasan dah syukur yo. Tolong dijaleh nyo yo. Akang bareno apo tanameh? Nan tak amuah jinak ayah, oi dah bareno. Agak-agak, agak sajo liau sajak sari. Oi nan jo denai dalamnyo baharago, jo urang lain bajua bali. Oi nan jo denai nyo baharago, jo urang lain bajua bali. Oh, hadir. Iyo, dipapanjang lagu iko ko, sasudah kamanakan ko cubo pulo tikam dek aia yo, lah taragak pulo manangan kukuak aia ko yo. Buek pulo da MR, da Marun, duja pantun yo. Inilah di lagu barikuik, lagu panjang, saketek kito agiah bacanda, gadang kito agiah bampuak. Kito angkek pulo lagu panaragaan dari Parewa, ka lagunyo Tacinto Pamenan Urang. Tolong buek pulo dujang pantun Bujang Kusuik, ya. Bungo Larangan, ya. Suatu basaba ka lagunyo Riki Andaleh, ka tukang panciang, ya. Dari Riki ucapan salamaik malam, salamaik bagurau, samalam suntuak kabake mamak yang di sana. Salamaik datang di galanggang gurau Bujang Kusuik, Dangiran iko pulo dalam rangka mamparik tali silaturahmi, memeriahkan HUT kemerdekaan RI yang ke-80, ya. Lanjut. Yo, Mangku. Dari Mak Angku dipapanjang lagu iko, bapasan ka urang Solok, Cik Inel, tolong sampaian ka gunjainyo, Nel. Pasan Mak Angku, yo. Uda Angku tujuah pantun, yo. Tu mukasuik, nah. Kawan ambo Danameh. Dari Danameh bapasan saketek, kalau baitu Inel bakato, kalau tipak di adok badan Mak Angku, yo itu bana nan dicarinyo, Nel, ya. Eh, lah macam-macam tu kini tu. Lah macam-macam tu. Yo, udah syukur. Lah habis. Anu lah. Terus lah. Ndak, nyo ndak nampak situ dah. Batanyo Da Syukur ciek kabake Inel. Inel, kalau yo Inel nak ka balaki, tolong supayo jaleh dek kami nan basamo di siko, tentukan pilihan si Inel, jo sia si Inel nan suko di malam kini yo. Di malam kini, tolong tantuan yo. Ado Akang Bareno, ado Uda Angku, ado Danameh, dalam ado pulo kah? Nyiak Gari yo. Bapasan dalam kabake si Nel, ciek Nel yo. Kalau balaki Inel tadi siang ko, indak ka dicaliaknyo Inel dek dalam kamari doh yo. Dek Inel alun balaki, mako disasilau dek dalam yo. Bapahamlah Inel tantang itu. Mukasuiknyo dalam se lah piliah yo, itu mukasuiknyo ko Da Syukur yo. Jawek bicaro Nel, satu tikam dek ai, pandarkan dari DPR. Bialah denai Ayah Syukur manjawek pasan. Mamak dunsanak cubolah danga. Oi, jikok itu Ayah Syukur kanduang tanyokan dalam. Denai ka mampalakian urang nan pandai baparak naga. Kok itu. Yo, alam babega. Duo pasan, yang partamo dari Dairi Tombak Bawang, mangucapkan salam, salamaik bagurau, salam tacurah kabake kito nan basamo, ndak basibak, ndak basisiah, dalam lingkuang salam Dairi Tombak Bawang. Bajalan sorang Dairi, yo. Pasan nan kaduo dari Alang Babega, ulang baliak Nel, yo. Iyo, dipapanjang dari Uda MR Pagurau Simpang Ampek, indak sio-sio lo mamak mantaan doh untuak kamanakan, yo, bitu pasan Uda MR, yo. Urang nan pandai baparak naga, yo, sabuik lah inisial nan, yo. Saudara dari Daniel, sabalum kito ado lelang kue acara pemuda, atikam dek aia dulu panarakan dari BMR, taragak pulo Da Marun, manangan kukuak aia goyo. Sudah tu, kito sarahkan ka pemuda acara iko. Yalah, Uda MR di lagu barikuik kito bapanjang, basamo sudah ko Riki ka lagunyo Tukang Panciang. Ado acara panitia lelang singgang. Ketua Pemuda. Iyo. Iyolah, Bapak Ibu sanak, pagurau nan lah hadir di malam kini. Di siko kito angkek pulo acara pemuda, panitia dalam rangka manggalang dana. Diminta kapado pagurau kito berpartisipasi agak saketek. Bara dibuka dulu, Ketua. Iko bersama dengan Ketua Pemuda. Lah, harago dibuka 100 ribu dulu. Yolah, kito minta partisipasi dari Danameh, Gaek Palala, Mangku, Akang Barino, dalam DMR, Dasuman, Dasukur, yo. 100 ribu dibuka panitia, yo. 100 ribu. Salamaik datang Damangguang dari Tambak Bawang, yo. Mungkin bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda Aceh Baru ado yang ka maambiak 100 ribu. Buka dasar, yo. Buka dasarnyo 100 ribu, gitu. 150 dari apak? Ah, ya, dari Pagurau Simpang Ampek, Akang Bareno dalam Dasuman Dasukur, inyiak gari 150 ton, ya. Ah, sia lai? 150 ton. 150 ton. Iyo, uda-uda ambo yang balakang, barangkali Pak Babinwa, Pak Polisi, ka ikuik berpartisipasi. Inyiak gari 150 ton, ya. Dan ameh dari Kamtibmas, ya, 200 ribu, yo. 200 ribu. Ah, sia yang ka maikuik 200 ribu, yo? 200 ribu. Baduo Babinwa kini di balakang, wah. Ba Pagurau Simpang Ampek, 200 ribu. Inyiak gari. Gari lapeh ko. Ado kiro-kiro nan lain? Ndak amuah tu doh inyiak gari, yo. Masih ado penawaran? Ai, ki 210, yo, bacot lah inyiak gari. Oh, Pak Babin. Walaupun Pak Babin baduo di malam kini, ya, kami Pagurau Simpang Ampek pakan kami, duo sangah, ya. Limo tali, 250. Ah, ya, diagak-i sabanta dulu Pagurau Simpang Ampek, ya. Pak Polisi wak sadang baiyo-iyo barundiang dulu, ya. Ah, sia lai? Masih ado siapo yang lain? 300 ribu dari Pak Babin wak, yo. Pak Babin, 300 ribu. Masih ado yang lain? Inyiak gari Uda MR Dasuman. Baranam sairiangnyo dari pakan kami ko, ayo. Ba ka dilapeh 300 ribu. 300 ribu, masih ado yang lain? Dari Agam wak ko inyiak gari. Jan sampai rabah bendera Agam ko, yo. Pak Babin barabahan, yo. Amak-amak minumannyo ado? Ayo, amak-amak, toke-toke yang di Padang Lua, silakan tunjuak tangan, yo. Nan panen wortel maha, yo, angkek tangan. Aduh, melambaikan tangan. Masih ada, masih ada yang lain. Pak Babin kita 300 ribu. Ah, ya, Dewi, kalualah piti wortel tu, Dewi, ya. Angku Datuak. Angku Datuak Irul, ya, manyo. Aba Pagurau Simpang Ampek, tigo alai nan merah no. Aba Jano, 300 ribu. Ah, 300 ribu dilapeh aja ni, Bang. Ah, ya. Singgang ayam buat 300 ribu. Tak ado nan lain lai ko. Oh, main dah. Oh, indak. Lewat. Singgalang Sayo, YouTuber wak, ba. Ah, iya. Kalualah piti YouTuber tu. Penawaran masih dibuka, masih ado yang lain? Pak Edi Sikumbang, Pagurau Bungo Sarai, salamaik tibo, ya. Dari Ah, di KI 50 ribu, Pak Babin, sorry, Pak Babin, tigo satangah dari kami, Pagurau Simpang Ampek, ya. Tigo satangah. Bapak Babin, ya. Tigo satangah. Banyak, Pak Babin. Alasan 400. Ah, 400 ribu. 400 ribu. 400 ribu dari Pak Babin. Pagurau Padang Panjang, bago. Kalualah piti lado baru, 400 ribu dari Pak Babin. Penawaran masih dibuka. Dari tempat bawang, bawang sadang maha kini tu, ya, 60 ribu sakilo bawang. 400 ribu. 10 kilo bawang baru tu, ya. Ndak sampai 10 kilo tu, ya. Ah, tunjuaklah tangan Terry, ya. Baa nyo Pak Babin? Piti wortel, mano piti wortel? Penawaran masih dibuka. Ko dapek ya, sakawik nak nyo pacah talua partamo ko ya. Masak ampek satangah ko, iko aja ko lah panek lagi tu, bai. Galak cewek. Bapak Babin, ampek satangah pagurau Simpang Ampek Pakan Kamih ya. Nagari Koto Tangah, Jorong Simpang Ampek ya. Bapak Babin Aceh Baru. 500. Sakawik 500. 500 dari Pak Babin Aceh Baru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba panitia. Ko ado dendang awak sadang HIV yang sadang ingin pipis, ka dilapeh ko ba. Alah, Pak Babin. Ndak ado kiro-kiro nan lain-lain. Alah, tutuik sajo lah. Ah, lapeh sajolah namonyo. Lapeh sajolah ka Pak Babin. Selamat kapado Pak Babin awak yang berpartisipasi. Silakan maju ka muko Pak Babin. Pak Babin. Basarkanlah muko nan gagah tu ka mukonyo. Ayo, Pak Babin. Ayo, Pak Babin nak maju. Selamat buat Pak Babin. Ya, terima kasih banyak kami ucapkan kepada Pak Babin Batu Pelano, ya, yang alah berpartisipasi, ya. Hidup Pak Babin. Hidup Pak Babin. Salam presisi, ya. Terima kasih banyak, Pak Babin. Ya, terima kasih banyak baduo Pak Babin wak lah, ya. Nah. Iyolah, betul. Iyolah, nan indak awak, ado nan HIV, hasrat ingin pipis, kito lanjuik sajo acara kito. Kito gelekkan ka lagunyo dari Riki Andaleh, Baru Bukik. Kito gelekkan ka tukang panciang, yo. Satu basaba baliak lagu panarakan dari Parewa. Sudah Parewa, ditunggu lagu panarakan dari Uda Angku, Uda Pen Alang Babega, jauah-jauah kamari. Gaek Palala, Tanameh Batu Pulo dari Tombak Bawang. Gunung Marapi, ya. Gunung Marapi. Bonus ciek lagu. Ayo, kito agiah nampaknyo basaba dulu, Riki. Kito agiah spesial untuak Pak Babin wak. Lagunyo apo, Pak Babin? Ndak baa doh, babisiak sajolah ka muko Pak Babin. Ah, lagunyo. Ka malagu sorang Pak Babin manyumbangkan suaro emasnyo, apo anak dendang, ya? Iyolah, barikuik kito agiah lagu spesial untuak Pak Babin nan alah berpartisipasi di lelang kue 500 ribu, yo. Ka lagunyo Jando Sadang Laki, tikam dulu dek urang Batu Balang, yo. Si Meri nan lah lamo nyo P3 ko, ndak balaki nyo ka Pak Babin. Ah, lagunyo tu. Jando ndak balaki, wo, kanan. Ndak ado lagu. Iyo, ado lagu Mesra Mulai, tapi Bes, bes lah, bes, bes. Cabiak, cabiak apo? Cabiak di dalam, ah? Ndak itu, ah? Mangado lagu. Iyo. Apo si Evan Ra ni? Berganti se lagunyo banyak, Pak Babin. Pak Babin, kalau buliah bana sasuai ko parmintaan dari ai urang Batu Balang, spesial dipilihan untuak Pak Babin, ba lagunyo. Dipilihan yo, kalau ikut ndak dapek dinyo kasetnyo doh yo. Ado, ado bisa. Iyo, ado mirip jo lagu-lagu apo. Ha. Yo lagu parodi tu mah. Iyo. Bapo, bapo, Ba, Pak Babin, kito gelekkan ka dangdut bana. Ayo, Rena, Rena tuka jo Pak Babin, Pak Babin yo. Rena pulo. Rena, Rena, Cik Meri yo. Karena anak lawak. Payah tu nyo lagu ndak dapek tu yo. Tuka lirik Rena tu yo, Pak Babin wak yo. Suatu.